Saya minta maaf sebesar-besarnya atas ketidakhadiran saya di Gedung Disdik Jawa Barat. Salam hormat saya dari Kanaya Humaira Lakonawa untuk Bapak Gubernur Jawa Barat, Bapak Deddy Mulyadi. Bapak is the best. Kepada yang terhormat Bapak konten kreator, Bapak Deddy Mulyadi selaku Gubernur Jawa Barat, ini saya sudah mengikuti alur pendaftaran PCMB tahap 1 dan tahap 2 dari awal hingga akhir. Sekarang itu saya gugur semuanya dan kemudian saya masuk ke swasta. Saya sudah mendatangi sekolah tersebut yang bekerja sama dengan Pemprov Jabar, SSK. Kemudian responnya adalah belum ada kejelasan terkait subsidi yang kalian buat. Bagaimana sih ini kejelasannya? Masa mencah-mencah kayak tai? Buat Neng Kanaya Humaira Lokanawa, ini namanya mirip sekali dengan penyanyi MK9 yang cantik dan baik hati serta pinternya luar biasa. Saya mengucapkan terima kasih atas keluhan yang disampaikan di media sosial. Saya, konten kreator Gubernur Jawa Barat, sudah menghubungi kepala sekolah SMKKP atau Karya Pembangunan Bale Endah tidak merasa melakukan penolakan. Bahkan Neng kalau lihat di data PCMB, itu Neng sudah diterima di SMK KP tersebut atau SMK Karya Pembangunan. Tinggal datang ke sekolah untuk mendaftar ulang. Program beasiswa memang sudah berjalan, yang lain juga sudah banyak yang daftar ulang. Untuk itu, kalau juga Neng masih takut juga, udah begini saja. Besok, hari Minggu, tanggal 12 Juli 2026, jam 9 pagi, ditunggu ya bersama orang tuanya di SMK KP, di mana Neng akan sekolah di situ. Hatur nuhun ya Neng, sudah menyampaikan keluhannya, mohon maaf atas ketidaknyamanannya. Salam buat kedua orang tuanya. Akhirnya Kanaya ini meminta maaf beneran guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Bapak Gubernur Jawa Barat, Bapak Deddy Mulyadi, Kepala Dinas Pendidikan Cabang, Kepala Yayasan, dan Kepala Sekolah SMK KP Bale Endah. Pertama, saya ingin meminta maaf atas seluruh perkataan saya yang tidak baik dan juga tidak sopan. Kemudian saya juga sangat berterima kasih kepada Bapak Gubernur yang telah cepat dan tanggap untuk menanggapi kritikan saya. Saya salut dan bangga kepada Bapak Gubernur Jawa Barat, Bapak Deddy yang amanah. Saya juga meminta maaf kepada Bapak Gubernur, Bapak KDC, dan Ibu Yayasan yang tidak bisa memenuhi undangan pada hari Senin, tanggal 13 Juli 2026 pukul 9 di Gedung Disdik Jawa Barat. Dikarenakan hari ini saya telah masuk sekolah hari pertama pra-MPLS di pilihan sekolah saya. Gubernur konten gawe teh ulah cungar-cengir wae dina media sosial ye. Cek ku Gubernur Jawa Barat kunaon teu asup provinsi anu pertumbuhan ekonomina tertinggi. Terus kunaon Jawa Barat teu asup dalam kriteria provinsi terbersih. Jadi pertumbuhan ekonomina henteu tinggi, provinsina henteu bersih, tapi gawena cungar-cengir na medsos satu pararantes can aya prestasi mah nya. Didinya nu ulah babarawakan wae. Didinya teh pengacara, tapi ditinggali teh aya we di imah. Nah gawe eueuh pasien, eueuh klien. Ayeuna didinya ngomongkeun masalah Jawa Barat, ekonomina encan naik. Sabar lur, pan ayeuna teh keur dibenahi. Sakedeung deui oge bakal loba tamu atau pariwisata di Jawa Barat teh bakal meningkat, masyarakatnya bakal maju. Terus masalah kebersihan kan ayeuna teh keur diuruskeun, tingali perubahanana, tingali masyarakatna ayeuna kumaha, tong ningali kana prestasi eta oge can tangtu anu ngareunang penghargaan teh, can tangtu masyarakatna makmur, masyarakat mah teu butuh penghargaan. Jawa Barat kudu menang penghargaan ieu penghargaan itu. Nu penting mah bukti anu karasa ku masyarakat. Erek teu menang penghargaan oge teu jadi masalah masyarakat mah. Nu penting masyarakatna ngarasakeun kesejahteraan, ngarasakeun kebijakan pemimpinna. Percuma ayeuna menang piala atau menang piagam sakit lobana ti dieu, tapi masyarakatna loba keneh menderita. Percuma. Matak didinya. Aya didinya orang mana? Ari ngomong Sunda, tapi panonna siga nu lolong. Ningali naon wae perubahan aya di Jawa Barat. Kamu sakirana didinya tengah dukung ka pemimpin anu geus puguh ayeuna teh karasa ku masyarakatna kumaha bageurna. Kaluar ti Jawa Barat. Asa rungsi ningali didinya mah. Goreng hate.
Sulit ati belang bayah. Tah nu kieu nu kudu dikurbankeun teh ye. Cik atuh eta warga anu deukeut ka imahna. Panglewakeun. Rukiah. Lieur ningali lagi aya we dina sosial media di ditu di dieu ieu si botak ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Bapak Gubernur Jawa Barat, Bapak Deddy Mulyadi, Kepala Dinas Pendidikan Cabang, Kepala Yayasan, dan Kepala Sekolah SMK KP Bale Endah. Pertama, saya ingin meminta maaf atas seluruh perkataan saya yang tidak baik dan juga tidak sopan. Kemudian saya juga sangat berterima kasih kepada Bapak Gubernur yang telah cepat dan tanggap untuk menanggapi kritikan saya. Saya salut dan bangga kepada Bapak Gubernur Jawa Barat, Bapak Deddy yang amanah. Saya juga meminta maaf kepada Bapak Gubernur, Bapak KDC, dan Ibu Yayasan yang tidak bisa memenuhi undangan pada hari Senin, tanggal 13 Juli 2026 pukul 9 di Gedung Distrik Jawa Barat. Dikarenakan hari ini saya telah masuk sekolah hari pertama pra-MPLS di pilihan sekolah saya. Saya minta maaf sebesar-besarnya atas ketidakhadiran saya di Gedung Distrik Jawa Barat. Semoga dengan kritikan saya ini sistemnya akan lebih baik lagi untuk tahun depan dan tahun-tahun yang akan datang. Salam hormat saya dari Kanaya Humaira Lakonawa untuk Bapak Gubernur Jawa Barat, Bapak Deddy Mulyadi. Bapak is the best. Gitu atuh. Ya, permohonan maaf tong neug request atuh. Kudu bisa menyampaikan diri di mana tanah dipijak, di situ langit dijunjung. Cadol. Dan sekarang saya tinggal menunggu kedatangan Bapak Deddy Mulyadi. Buat Kang Deddy Mulyadi nih, ini suara rakyatmu dari Jawa Timur. Saya mohon dengan sangat, jangan diundang nih anak dajal, ya kan? Udah ngata-ngatain tai, saya nggak terima. Gubernur saya, calon presiden saya dikatain tai, saya nggak terima. Dengerin sekali lagi, saya nggak terima. Ini jangan sampai diundang. Ini bisa jadi presiden buruk. Nanti orang-orang berlomba-lomba mengata-ngatai KDM, menghujat KDM biar diundang, biar dapat duit. Yang diundang mending anak-anak berprestasi, siswa-siswa berprestasi, bukan siswa dajal model begini. Saya nggak terima pokoknya. Orang Jawa Timur nih, calon presiden saya dikatain tai, saya nggak terima. Jangan sampai diundang, bahaya, jadi contoh buruk. Sekali lagi ya, jangan diundang. Bener, banyak bener buzzer yang nyerang-nyerang akun gue sampai bakal gue templok-templok begini. Apa Indonesia ini anti kritik ya? Bener ya mah budak mah songong. Wah ka era nyebut menyerang teh bajal. Lain anti kritik nyai. Ngan kritik teh cik bahasa cing ecreug pan disakolakeun teh meureun meh nyaho adab, nyaho etika, nyaho tata krama. Lain bajal buat anti kritik. Alus kritik teh. Ancik atuh bahasa ulah make tai siga kitu. Urang kolotna era ieu budak siga kieu aslina. Songong, iya mah bawaannya memang songong budak mah. Ai ningali geus kitu mah ongko geus menta hampura. Tapi kalah ka kitu. Tapi sigana atoh jadi artis anjir sakali posting langsung viral. Kawani alus, ngomong lumayan bisa ngan adab jeung etika nol besar. Parah ya. Uyuhan anjir kayak guruna. Karunya yang harapan nu kieu. Sejak kepemimpinan KDM di Jawa Barat, banyak masyarakat Jawa Barat yang jadi penganggur. Banyak perusahaan-perusahaan yang ditutup dan bangkrut gara-gara kepemimpinan Kang KDM. Tega KDM, tega akang ka warga sendiri, ka masyarakat Jawa Barat sendiri sampai nganggur saat ini, perusahaannya ditutup, bangkrut gara-gara akang. Nah akang temikirkeun sampai ke sana, sampai ke perut masyarakat yang nganggur sekarang Kang. Akang tega akang. Jabarek lebaran ayeuna teh Kang. Coba baheula lamun keur digawe meureun boga keur THR Kang.
Tapi kunaon atuh mararaneh beti gawe di perusahaan anu melanggar aturan. Jadi ku Kang KDM teh ditutup. Tah KDM teh bukan menutup kalau perusahaan tersebut mengikuti aturan yang berlaku, tidak akan ditutup, tidak akan diberhentikan. Anda-anda yang bekerja tidak akan jadi penganggur. Justru Kang Dedi menegakkan aturan-aturan yang sudah berlaku, yang diberlakukan. Coba kalau perusahaan-perusahaan tersebut mengikuti aturan yang sudah berlaku, kalian masih bekerja.